ydy côr Tadau Trisant o Lan Trisant, Meisgyn a Ffont y Clun. Cwr Tadau Trisant o Lan Trisant, Meisgyn a Ffont y Clud, y Med Cwr yn y gystadleuaeth yma, y prynhaw yma. Mae gofyn i'r corau gyflwyno rhaglen o gerddoriaeth hunan ddewisiad hyd at y 12 munud. Darn digyfeiliant yn angenrheidiol a darn gan gyfansoddwr o Gymro neu Gymraes hefyd, a gellir cyfuno'r ddwy elfen yna a chael darn digyfeiliant gan gyfansoddwr o Gymro. Lynn Davies, Katie Thomas a Stephen Jackson sy'n beirniadu. Ymlaen â ni rŵan efo beth am nawn efo'r morwr meddw. Amor, rumor.
Tadau Trisant, a beth wnawn ni efo'r morwr meddw wedi plesio'r gynulleidfa yma yn sicr. Mae'r cor yma, maen nhw gyd yn dada i'r plant yn mynychu ysgol Llantrisant yn dod o ardal Llantrisant Meisgyn a Ffont y Clun. O'r gorau, dyna ni wedi cael y morwr meddw. Rwan y darn gan gyfansoddwr o Gymro, medlu o waith Ryan Davies gan ni rwan, a threfniant Jeff Howard. Roedd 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 roed
gest i'r ddawn. Medli o ganeuon Ryan Davies yn plesio pawb fan hyn ym Mhontypridd. Côr, Tadau, Trisant, Tim Edwards yn arwain, Nia Edwards yn cyfeilio. Llawn gyfarchiadau mawr iddyn nhw. Dyna'r pumed o ddeg o gorau egwylferon. Da chi, peidiwch am mynd yn bell.